Mae'r ceffyle gwedd yn wledd i'r llygad yn llythrenol y bore yma. A dyma ni Roslyn Goch a'r Garden Goch yn cael ei roi fan hyn i Siodli Lady Philippa. Perchenog Siodli Lady Philippa yw Anthony John Plifin a wedi mynd ar wobr gynta yn osbarth ebol neu boles neu adfarch blwydd oed yn adran y ceffyle gwedd.